sekolah. Iya, baik. Tadi ka sekolah, tu takana ka mancaliak ka siko kan. Iya, iya, iya. Itu urang mangko ndak jo tali tu, Pak. Batarik onda jo tali, ya. Ya Allah, itu caliak tu, heh. Onde, ko kulkas. Onde, banyak masuak ko. Kalau duduak ni, kawak-kawak baliak. Onda takuruang di musala. Allah. Musalanyo lai ndak masuak lunau tu, nak. Iyo, barasiah. Takuruang. Yo. Ado rumah dinas guru tu, kan, ai. Ah, tu manarik onda tu. Alah, Bu Titin. Musalanyo lai ndak baa doh. Cuman onda takuruang dibaok dalam. Alah si, mancaliak, ndak rasuah doh, mandanga sajo. Oh, dek nyo maluluak payah mah. Iyo, iyo. Barek tu mah. Iyolah, sang bajalan tu. Ha. Tapi awak batangguang ko di sini, yang kayak apa? Kayak dalam tu. Ko anu ko di Gergaji anaknyo, ko sinso anaknyo, nak. Kayu. Tapi ko memang di sinso urang. Ko kalau ndak ado kayu karena tiang listrik, mungkin lah di bawah. Ah, tu Pak Sarman ado, ah. Ngaluan onda, urang mangaluakan onda. Tapi lapiaknyo memang barasiah. Iyo, barasiah, lapiaknyo barasiah, musala barasiah tu, ha, tu kan bisa. Cuma sampai pintu sajo. Iyo, dek pintu lai tatutuik. Itu kan dek lah tabukak pintu masuak aianyo kan, teh. Sabananyo cek tingginyo tu kaco lah dikanai musalanyo tu. Iyo. Kan agak satinggi aia di situ. Iyo. Oh, dek kanai kayu, dek. Nelly, rumah dinas guru, Nelly, dakek rumah dinas guru, Nelly, yang Nelly unyi kapatang tu, masuak lunau. Masuak lunau, Nelly, abih rumah guru tu, Nelly, caliaklah Nelly tu, hai, ndak bisa lewat doh, Nelly. Foto lah dulu kirim. Bavideoan, Pak. Oh, videoan. Ah, inyo dulu kan siko maaja dulu. Iyo, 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 iyo. Si Ibu Nelly dulu. Iyo, namo suku Roak, korban jiwa tu lain anu, oh, ambruk Nelly, caliaklah. Korban jiwa lain ado. Alhamdulillah, yo. Cuman barang banyak dak kalua. Hai, Ibu cantik. Di ma itu pun. Itu TK-nyo tu, ya. Itulah. Ah, kecek Ci Titin, eh. Ndak baajak-ajak, ceknyo, Bu, ya. Ceknyo tagak di muko rumah tantang ko. Indak tibo tu, baru baliak di rumahnyo tu. Iyo. Ibu. Sadonyo kanai. Iyo, anu, oh, tu rumah dinas tu kanai tu, bolong. Iko sadonyo. Caliak. Iko rumah dinas juo ko? Ado anak yang takuruang, cek. Iyo, sudah pi. Jualnyo lari capek. Alhamdulillah, kalua onda tu. Ado ciek lai tu di onda, nak. Ado ciek lai tadi, nak. Ado, tapi alhamdulillah, musala ndak masuak, ndak masuak, anu. Ndak masuak, nak. Pintunyo ndak kuaik-kuaik bana lah, tu bisa digoyang-goyang. Iyo. Lai ado apak Polsek kamari ko. Eh, Pak Cik. Iyo. Jam bara tadi? Sudah anu yo, sudah sumbayang Isya. Berarti urang sumbayang Isya di dalam tu mangko takuruang Hondanyo yo. Oh, masjid sini ndak kanai lah. Ndak. Dek karano takuruang, yo. Tapi kadang-kadang ko HP ndak babuka, dek takuik pagi buka sudah subuah kironyo. Sajo sebenarnyo tu. Itu kecewa kalau ado informasi. Lah, ayo lah. Ke bawah boleh? Jadi. Yo, alhamdulillah, masya Allah. Nah, yo, Pak. Jadi. Satu lo karajo. Apo bantuannyo, apo di pasa tu latakkannyo. Agaknyo katekan angin. Iyo. Angin ko takuik lo awak batang kayu ko rabah-rabah. Agaknyo kan, duitnyo kan. Iyo. Apo nak? Iyo. Dari kali-kali. Dari kali-kalinyo. Ha. Kadang-kadang batunyo, ha. Ha. Masuak tu. Dakek lapangan voli Sungai Rangeh. Oh, ko, kayu, batang kayu ko kadang-kadang angin ko ka takuik awak ko lai, yo, Pak. Ndak, iyo. Harusnyo ditabang urang lai, nak. Iyo, itu kan amuah. Kikih-kikih aia. Dah. Ya. Kalau nampak di urang ko, ah. Ibu anu lo, takuruang lo di Sungai Landi, eh? Oh. Iyo, iyo, iyo. Iyo, guru iko, iyo. Anak-anaknyo banyak nyo. Nah, takuruang, nyo takuruang di dalam, eh. Jadi, jadi. Lah tahu urang tu nyo. Lah. Agiah tahu je biko nyo. Iyo, jadi, jadi. Jadi, jadi, jadi. Ayolah. Lah sekolah lah. Yo, Pak. Ko, ha, eh. Si Repi kamanakan Pak Salman, keceknyo nah. Beko sampai, ah. Oh, iko dicuci urang. Iyo. Pak, buka baliak, Pak. Isi. Eh, masuak batu. Ndak masuak doh tadi jo si Kilan tadi nyo masuak. Masuak jo, tatambiaknyo baa lai. Tatakannyo ka sinan, taandoannyo ka sinan. sekolah. Rumah sekolah SD. Jadi, Randy rumah sekolah SD. Oh, ndak, Pak, yang di situ tu. Dah, sinan nah. Onda tu nan apak tu, nan di deret apak tu. Berarti nyo garin masajik mah mungkin tu. Tak foto, ada video, Mak. Eh, kalau mandanga carito sajo, alun anu awak lah doh, gitu, anak cadiak kironyo. Rumah anu kamanakan Pak Saman kan nyo dari guru, jadi situ ado kuruang di dalam. Iyo. Baru pagi ko kalua, ndak bisa lai tadi anunyo. Nyo lah banyak batu jo kayu di mukonyo. Iyo, jo anaknyo. Si Repi keceknyo, si Repi. Oi, anak tu, tu ndak mungkin dibaok tu. Dia siapa? Alah, oh iya. Nah, siko ndak ado lai doh. Oke, selesai. Semoga tidak terjadi lagi bencana.